Tuvimos algunos contagiados en el grupo de arqueólogos y una persona de Fonatur, pero ya todos están bien. Nosotros, afortunadamente, en el tramo Escárcega-Calquiní no hemos tenido problemas significativos de COVID. En algún momento, cuando estábamos haciendo los trabajos de arqueología, tuvimos un pequeño brote que pudimos controlarlo, pero y a partir de ese momento ya no hemos tenido ningún problema en temas de COVID, pero sí estamos guardando y cumpliendo con todas las normas sanitarias en todas las áreas de trabajo, ¿no?